Uthabo nashuna neminyaka esibhozo ubudala kayanga esikolweni namhlanje nanjengoko engena ngeentsuku ezithile ngenxa ye-COVID-19. Umakhulu wakhe uVelephi Ogle oneminyaka eyi-70 ubudala uthi umsebenzi omzukulwana wakhe wesikolo uyamoyisa. Omunye nje umfana wakwafuna besimjwayele wathi lo mntwana lo akabhale ngehomework, yonke ihomework ayibhalwanga. Ngathi manje ngenze njani ngoba mina angazi lento ayifundayo la siyazi asazi lutho vela ngazi lutho. Umbutho iFEDSAS uthi lomba uthe thaca kwisebe lemfundo esisiseko. Appeal to the National Department of Education to stop with assessment and let's start teaching. Let's get a catch-up into place. Bakhala isathu uthi urhulumente makazama amanye amaqhinga okuba abafundi bawugqibe esikolweni umsebenzi omninzi. To the Department of Education and our government to provide us with the necessary resources, including free data and the tablets to all our learners so that they're able to do work at home. Isebe lithi abazali babaziqhelanise neencwadi zabantwana babo kuze bancedisane neli sebe. We need to see parents taking active interest in their children's education. So we must not see it as a negative thing, but it must be a positive thing. Abazali kunye nootitshala bathi babeke ithemba labo kwabezemfundo ekubeni baze namanye amaqhinga.